Los tuaj qab doog tas los. Pem ko tsis ntau, nim xuas tus dab tsis ntau es lub tom qab no yuav ntsuab tag npaum ntuj no. Tus niag dev tuag ko nim hais tias nws tsis tau ntaus ua cas nyab tej nqaij ntsuab tag doog tag. Qhov no yeej yog tus pas los mus es siav xwb na. Qhov no yog tus pas los mus ua no na. Ntsuab tas lawm, thoob no ntsuab tas lawm. Thaum nws twb muab sab no ntaus tuag ib zaug las. Tau haus tshuaj nws khav tias nws tsis tau ntaus ua cas tej no ntsuab tag li. Tus koj txiv los saib, koj txiv tsis saib peb npog koj ab koj txiv kiag xwb hais kiag li no, kuv ib tug yawm txiv kuv hais ncaj kiag qhov ne. Tau ntaus koj txiv los saib. Koj txiv tsis tau ntaus ua cas tag no ntsuab tag li. Seb nws ncaj los xob qw li cas mas tsis chim thiaj haus ne. Caij ua tias tos me. Cia kom Tooj los saib, Tooj tias Tooj tsis tau ntaus no ne. Yuav peb muaj no ne. Kuv tus txiv laus thiab kuv tus txiv laus tsis tau ntaus, kuv tus niam laus lam haus tshuaj xwb no na. Xav tau qab no dub nciab li no na, ho nram hav no muaj ib qho zoo nkaus tsis tau ntaus xwb saib tag mus no ne. Koj tias koj tsis tau ntaus, koj los saib na, qhov koj ntaus los tsis yog koj ntaus ua cas ho dub no. Koj sim saib koj tias koj tsis tau ntaus na. Koj ntaus thaum twg lawm? Koj puas yog nqaij? Tsam no koj puas yog nqaij? Koj ntaus hnub twg ho zoo no ne, no xav li ntsia no koj tias koj tsis tau ntaus, muaj zov veb hauv ne. Tsam no lawv nej tsav lawv tsis zoo siab li saib koj yuav ua cas ua. Qhov no mam li nug nws mas qhov no tsis yog ntaus. Koj ntaus ntawd tsis tsis nug. Txhob mas hais li koj, koj tsis tau ntaus nws mus tsoo qhov twg li koj. Hu koj ab los ntawm no xwb, yog no hu koj ab los ua vem xwb. Muaj zov veb lawm hu koj ab los xwb. Vam hais kiag ntawd. Zov veb muaj lawm, koj tias tsis tau ntaus tab zov veb muaj lawm hu koj ab los ua vem xwb. Qhov nws txhuav xwb. Txhuav tab qhov ntawm toj qab no mas yog ntaus ntag. Qhov no nws tsis tau ntaus, kuv txhuav xwb. Cov no pem no yog txhuav xwb. Koj mas txhuav lawm. Tab qhov toj qab no yog ncaws ntag, yog ntaus ntag. Nws twb hais ntawm koj los koj niam lawm. Nug tias koj ntaus ne, twb nug peb twb saib lawm ne. Koj tsis kawg cav cav lawv li lawm, saib koj yuav thov lawv ces koj cia thov lawv kom zoo zoo xwb. Nws twb yeej hais los ntawm no hais tias nws twb hais tias ntaus no, hais peb txawm hnov tas ntawm no peb twb saib lawm. Nej xav paub ces nej saib ntawm kuv lub toj qab xwb os no ne. Ua cas es koj yuav tsim txiaj luaj ntu ko li? Ces no hu koj ab los ntawm no xwb, diam rau koj ab los xwb, los ua hauj lwm xwb. Puas tas hais koj tias koj tsis tau ntaus, koj hlub hlub cuag no koj hlub li ko ne yawm txiv. Koj hlub hlub koj hlub li ko ne, koj rog nrig hlub ne. Koj hlub hlub cuag txoj yog no thiab ua li ko ne, koj hlub hlub, koj muab hlub dhau ne. Tos nyob tsis tau los koj hlub dhau theem ne, koj tsis yog nqaij ne, ncaws sim xwb mas. Koj niaj hnub muab kaw xwb, koj niaj hnub muab kaw ces koj qhov koj hlub hlub koj yuav tsis ntaus kiag, koj khib khib cuag no, khib yog khib li ko ne. Tus twg hais koj mas koj twb hais tias koj tsis txhob tswv yim ntau nyab los tau os. Yog no txhob ua txuj hlub hlub lawm, tej tsis qhuas yus lawm, vam kiag ntawd. Txhob ua txuj hlub hlub lawm, plhws plhws lawm, yuav plhws cas tsis hlub nam tsev. Yog no coob coob neeg mas ua txuj hlub. Qhov no tsis txaus ntseeg lawm. Koj tsis yog nqaij ces koj muab tus nyab ntaus tas ib hnub neej tsa ntaus koj es koj nrog koj xwb. Ces no hais mas tsis ntshav pauj ntshav xwb. Koj ntaus los tus neeg lawm txhob qw saib puas yog nqaij xwb, hais ntawd xwb. Tau kwv tij tsis hais hlo txawm yog zoo li no ne, kwv tij tsis hais ne, yog no sawv daws tsom na, nyob sawv daws coob tas mus no saib na, tus neeg tus no ne. tus neeg tsis tau tsim lawv nyob nyob lawv ces lam mus khaws tshuaj haus. Koj tsis tau cem, koj tsis tau ntaus li. Koj nim pem ko, koj roob nim, nim twb hu tuaj qhia ntev. Txog ntawm koj hnub niam poob ib yam tsheb ntawm ko, poob yam ntawm ko ho hnub niam pem nej los txog ces hnub niam caij tsheb hnub niam mus tau pem hnub niam qaug ib teeg ntawm. Qhov yog qaug ntawd tsis lam doog tau mus ntawd. Peb yeej hais kiag, qaug qhov yog ntawd tsoo pom hle tawv nej xwb. Txhob mus dag lawm tsis ntseeg kiag, kwv nyeev kiag mas tas xwb, hais kiag ntawd xwb, nyeev kiag mas tas xwb, ho tsis nyeev hu kuj ab los ua hauj lwm xwb. Hais tsis yuav hu kuj ab los ntawm no ua hauj lwm xwb, tus neeg no, yog no yêu cầu trạm xá los qhav tus neeg no muab ntawd lawm ntag. Vim vib thwm muaj lawm ntag. Tsis txhob mus hais ntau kiag. Txhob tias ua txuj hlub lawm, txaj muag dhau teb chaws lawm. Peb hais kiag kom txhob ua txuj hlub hlub lawm, yog no tsis tau ntseeg ntau, txaj muag teb chaws ne, coob tas mus no sawv daws saib ne. Koj twb tsis ntshai peb cov dab laug kiag ne. Peb cov dab laug peb niam peb koj twb tsis ntshai kiag ne. Neb tuaj zov kuv kuv tsis paub tias neb tuaj zov kuv los kuv tsis nco neb txiaj ntsig a. Yus txawj ua li tej tuaj, txawm yuav tau tej tsis tuaj los txawm yuav tas yus tsis txawj ua las tej yuav tuaj. Lub yuag tas, lub lub tsis los tawm li thiaj li haus no tshuaj. Ces kom kuv muab koj muab dig tas ces seb nej puas yug kuv. Koj lub lub koj lub txawv teb txawv chaw, koj muab zoo txawv teb txawv chaw tsis muaj tus thoj koj.